Bainama ana naimun syarabtu ataupun syariba, syaribtu. Baca itu. Sekali lagi. Bainana, di antara kita, di antara Nabi dan para-para sahabat. Tuan, di tengah-tengah kita, yakni di antara Nabi dan para sahabat. Nabi kata nah, ana naimun, aku sakni tu tidur. Ha, yakni aku mimpi lah. Syaribtu, telah minum oleh aku. Gapo minum aku? Maf'ul hazaf. Takdirnya, yakni al-labana. Yakni Nabi tu minum kalabe, minum susu maseh. Ha, dalam mimpi Nabi tengah-tengah duk sekali dengan sahabat, Nabi mimpi ya minum ka susu maseh labe. Hatta anzura ilar rayyi, hinggo nampaklah oleh aku. Pasal nak sekali lagi. Ha, aku minum susu maseh tu, bo lepah dah aku minum susu maseh, Nabi duk cerita dalam mimpi dia ni. Ha, dah. Hatta anzura, hinggo aku memandang, aku menilik, ilar rayyi, pada satu perkara. Ha, yajri, yang berlarilah ia. Ha, pah ado minum tu, satu perkara yang terbaik, yang tubik daripada kuku Nabi yang mulia, au azfari, ataupun segala kuku-kukunya. Orang panggil au tika ni, au litanwi'il khilaf. Nak memberbagai-bagai khilaf. Kata setengah Nabi mimpi, tubik kok jari-jari satu jari ya. Kata setengah pada hadis, tubik sebab Nabi ti minum susu maseh dalam mimpi ya, tubik pada beberapa jari-jari Nabi. Ha, tu khilaf bagi ar-riwayah. Thumma nawaltu Umara. Lepas pada aku minum, maka tubik kok kuku-kukuku daripada satu perkara yang terbaik yang duk berlarilah ia. Thumma nawaltu Umara, kamar tercampai aku nampak Umar. Ha, dalam mimpi tu ada Umar. Ha, qalu, berkatalah mereka itu as-sahabah, ai fi su'alihi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat pun tanyalah Nabi, kok mana tu mimpi dia Rasulullah? Fama awwaltahu, maka apa yang engkau nak mentakwil, apakah yang engkau nak menta'bir akan dia akan ma? Ha, ai minat ru'yatis sadiqah, daripada mimpi yang benar itu, apa engkau nak takwil, apa engkau nak mempaling ya Rasulullah? Ha, qal, berkata ya Nabi, al-ilma, yakni ilmu aku yang tercampai pada Umar tu, makna berlari nah. Ha, aku minum susu maseh, tiba-tiba tubik berlari di kuku-kukuku tu daripada satu perkara, duduk mari aku nampakkan Umar. Ini isyarat kata ilmu-ilmu hak yang ada pada Umar yang dapat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang panggil banyak-banyak ilmu Umar ni banyak nah. Ha, orang panggil pitu Nabi kata, babul ilmi, aku ni dikata gedang ilmu, Nabi kata. Wa babul ilmi huwa Aliyun. Ialah Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Dan setengah daripada orang dapat ilmu banyak juga ilmu yang apa? Ha, yang pelik-pelik, ilmu rahsia-rahsia daripada Rasulullah ialah Sayyidina Umar. Kata laginya. Wa qauluhu, dan bermula sabdanya, sabda Nabi. Tana mula ingat dengar Sayuti. Wa qauluhu, dan bermula sabdanya, sabda Nabi. Nabi kata kan, sallallahu alaihi wasallam ataupun alaihi salam, araitu, aku nampak. Araitu, aku nampak dan aku tengok, fil manami, di dalam mimpi aku. Nabi kata aku nampak, aku kelihatan dalam mimpi ku gana. Ka'anni, seolah-olah aku ni, Nabi kata dalam mimpi. Satu ketika mimpi Nabi, Nabi nampak pula. Anza'u, aku membuang dan aku mencabut. Aku mengangkat, aku mengangkat gapo? Mencabut. Lagi pula aku sakni tu menggapo dia? Mencebok bidalwi bakratin, dengan satu timbo yang ada buah peh. Bakrah, bakrah ni buah peh. Perak ni weh. Lago zame dulu, demo tok gapo tie tengok. Nah, lago lo ni jare mano dah, kalu lago kapung-kapung zame dulu, tepi lago ado tie duo putung, pah tu ado pak mangung yo. Pak mangung dio demo sakuk woh peh. Pak woh peh tu buh tali timbo situ. Ha, tali timbo sakni demo ikak besar sikit belake, takut timbo tiko kito tak turun tu, yo jatuh tak lekak di woh peh. Ha, mako karang ngan woh peh dah ke. Zame dulu belum timbul moto lagi. Timbul moto maso 30 tahun dulu moto tak ado, 40 tahun dulu moto tak ado. Ore dulu buat lago, pah tu ore panggil pocok tie duo putung, pah tu gadahkan gapo kayu satu putung, pah tu tok woh pe situ. Mako buh tali timbo situ, heret nah lago dale-dale tu. Ha, mako heret, mako cebokkan timbo-timbo dengan woh pe. Mako Nabi kato, dale mipi aku, aku mencabuk, aku mencebok akan timbo yang adolah timbo tu buoh pe. Ha, Nabi gapo? Karangkan satu timbo yang bersepakai dengan woh pe. Pah tu ala qalibi bi'rin, di atah tepi dan bira-bira bagi telago. Ha, mipi Nabi weh. Ha, Nabi akakkan timbo, Nabi mencabut timbo, kasar makna anza'u mencabut, ni karangkan timbo yang bersepakai ngan woh pe weh. Di bira-bira telago, pasal makna pitah dah tu. Ala qalibi bi'rin, di atah bira dan tepi-tepi bagi telago, tano molek. Bermakna caro pitah. Nabi tu dale mipi yo duk kara timbo. Kara timbo yang bersepakai dengan woh pe. Supo dale kitab nahu tu lah. Ha, gapo dio? Penuhlah oleh buoh pe tu syahman. Gapo? Ha, gapo dio? Ha, tak ingat dah misal hok bagi tamyiz tu. Ha, dah. Gapo dio? Tasabbaba bakrun syahman. Telah lipohlah oleh buoh pe. Situ buleh pakai makna duo, bakrun makna baka pun buleh. Bakrun tiko tu woh pe pun tak apo. Ha, bakrun tu syahman. Nisbah gapo napok lipoh tu nisbah baka, nisbah woh pe syahman, nisbah lemok yo. Sebab woh pe zame dulu yo pakai woh kaci, yo pakai lemok apo? Lemok uto. Kito la ni pakai minyok selebih. Taya sika, taya mutu rudo tu, paham dio rudo lek tu lek ni, yo pakai woh kace. Pah woh kace buh minyok selebih untuk negara taya tu nok belari ngan molek tak jadi telekak. Zame dulu woh pe yo pakai lemok apo? Lemok uto yang buh di tepi. Perak. Gerak dulu woh pe yo tak pakai woh kace tapi yo pakai gapo? Lemok. Lemok apo? Lemok uto buh di tepi woh pe tu. Kemudie tiko ni, Nabi sak ni tu yo karangkan timbo yang bersepakai ngan woh pe, ha, yang ado di bira-bira telago, pah tu kato Nabi lagi. Dah. Faja'a Abu Bakrin. Ha, tengok ni. Dale mipi Nabi, Nabi kara satu timbo yang bersepakai woh pe yang ado di tepi-tepi telago, bira telago. Faja'a Abu Bakrin. Duk dale mipi Nabi kara timbo sak ni Yusri. Mako date oleh Abu Bakar. Date Abu Bakar, fanaza'a, mako mengkara iyo Abu Bakar, zanuban, akan satu timbo, dalwan, au zanubaini, ataupun duo timbo. Abu Bakar pun kara-kara satu timbo, mako mek ai tu gi curoh. Ha, dah. Kara pulok satu timbo, mek ai tu gi curoh. Supo zame dulu kan. Kara nok mandi eh. Ha, moto tak dok gi zame tu dah. Kara ai telago mandi dah. Pah zame dulu tak dok zame poloning. Ha, mandi tu pakai gapo? Wak paga dengan bate nyo, ngan pelupoh nyo yo dulu neh. Ha, anok-anok daro pun duk mandi dale tu, lago sute pakak mandi sute kapung ado zame dulu dah kan. Tapi ore dulu tak mengaruk poloning. Ore dulu anok daro mandi ko dah ngenak ngita tak apo lah, la ni pakai leguk lalu dah lah ni. Ore dulu yo tak ngaruk, ore dulu yo tak pandai bendo sosial, bendo sosial media lagi pulok bendo-bendo yang membawa pado mengakak syahwat, akik syahwat tak dok mano dulu. La ni buko pak lah, buko pak lah. Sebab ore la ni ore panggil tak leh tu lah. Yo pakai selalu dah. Ore dulu yo tak pandai ni. Kalu mandi ko dah ngendak suko gitu yo dulu. Sebab tu tak timbul mano hal bek ni. Bendo hok aja ore jadi karuk tu tak banyok dulu. Ha, maksiat tak banyok sebab tu ore dulu ngaji tak payoh, yo maksiat tak banyok. Ore la ni yo maksiat banyok, ngaji payoh sikit, tapi ore la ni kalu ngaji buleh, ore ni kedebe besar, pahalo besar sangatnyo. Sebab maksiat banyok di hari ni. Maksiat pun banyok, bendo tarik-tarik kepado jahat pun banyok, bendo-bendo tarik ke mengakak syahwat pun banyok. Pah tu ore tu buleh soba jugok, ngaji sapa alim. Oh, pahalo besar ore ni. Sebab tu Nabi kato, "Man tamassaka bi sunnati inda fasadi ummati falahu mi'atu ajri gawa, falahu ujratu gawa, falahu gawa dio, ujratu mi'ati syahidin." Ore pege ngan sunnah Nabi, buleh jago ngaji ugamo, buleh jago semaye jemaoh, ore ni dapat bagi dio pahalo 100 mati syahid. Masya Allah dah kan? Ha, kito buleh jago. Keadae kelam kabut ngan maksiat ngan doso la ni banyok tengok pak lai talipon mace-mace lah di. Mace-mace tengok dale talipon dah ni. Pah tu baik pah lagu ni dah, pah lagu ni dah. Banyok perkaro-perkaro yang mengakak syahwat kito tu, nok wi kito tak ngaji, tak wak amal ibadat. Pah tu duk mari Nabi akak, Nabi cebok satu timbo pakai woh pe di bira-bira telago, duk mari Abu Bakar pun mari jugok tepi Nabi, kara-kara satu timbo ataupun duo timbo. Kara Abu Bakar fanaza'a zanuban dalwan au zanubaini. Kara ni naz'an dha'ifan, sebagai kara dan sebagai mencabut Abu Bakar yang terlemoh, yang teringan, Yang terdaif, buke kara kuak sajo, koko duk kara Abu Bakar, koko duk kara. Buke tu kara wung, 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 wung. Ha, dio ado gak kara. Pesen hok pok jadi tu, wung, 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 duk tewah kara limo. Dio ke? Ado gak? Hok pesen kara biaso, kara, hok pesen masi gong maso-maso, woh, woh, woh. Kade-kade cabuk woh pe. Cabuk timo-timo. Hok tu pesen gong, deh. Ado gak pesen ore kito, pesen gong maso-maso tu deh. Ha, ambik woh pe sat ni tu, main gitu, main gini. Ha, supo puok kito lah ni lah. Pakai suruh mani molek, dak, baka tujung le koloh. Ha, tu dio panggil jadi. Tapi Abu Bakar dio karakan timo, kara kokoh, kokoh, kokoh. Lepah tu, wallahu yaghfiru lahu. Nabi kato, wallah, dan bermula Allah Ta'ala, yaghfiru lahu, mengampun ia, ia Allah, yuti. Lahu, baginyo. Bagi sapo dio? Yakni bagi Abu Bakar. Perhati molek cerito ni. Mipi Nabi ni, gapo maksud takbir lagi kan date. Thumma jaa Umaru. Kemudian date pulok Saidina Umar. Ha, selepah daripado Nabi karakan timo yang bersepakai woh pe, yang ado di bira-bira telago, mako datekan Abu Bakar karakan satu timo ataupun duo timo dengan keadae perlahe-perlahe, dengan keadae koho-koho. Lepah tu duk lepah pado Abu Bakar sat ni tu kara timo sudoh, date pulok Saidina Umar le mipi Nabi. Ha, deh. Fastahalat gharban. Mako terjatuhlah iyo. Ha, deh. Iyo gapo? Iyo ad-dalwu, timo ni. Gharban, akan sebagai pelak. Yakni dalwan azimatan, yakni akan timo yang besar. Jadi Abu Bakar sat ni tu kara timo, satu timo ataupun duo timo ngan keadae perlahe-lahe dengan kokoh, mari Saidina Umar, menjatuhlah iyo, iyo Umar. Ha, fastahalat, mako menjatuhlah iyo, iyo Umar akan timo sat ni dale telago ni. Gharban, pelak iyo. Gapo makno pelak? Dalwan azimatan. Fastahalat tu dhamir kelik pado dalwan tapi nisbah pado Umar lah. Fastahalat, mako menjatuhlah iyo, iyo Umar akan timo tu, gharban, pelak, dalwan azimatan, sebagai timo yang besar. Ha, Umar tiko yo mari, mako dio ambik timo yang besar, menjatuh di dale telago, jadi keadae pelak. Ha, jatuh lekum di dale telago. Ha, lepah tu, falam ara abqariyan sayyidan. Kato Nabi lagi, mako aku tak pernoh tengok. Ha, dale mipi ni. Aku tak pernoh tengok abqariyan sayyidan. Deh. Yakni satu ore yang bijaksano. Ha, sebab dulu Nabi takwil kato, di dale mipi yo minum ke susu mase, lepah pado tu tubik mengalir di kuku-kuku Nabi, duk mari jupo ngan Umar. Ini isyarat kato ilmu Umar tu banyok. Hok yang dapat hasil daripado Nabi. Ha, deh. Duk satu ketiko Nabi mipi pulok kara timo. Kama lepah kara timo siap tu, mari Abu Bakar kara timo sepah pado Nabi. Duk-duk mari Umar tu kara timo tu, tauk timo besar masuk dale telago. Ni gapo ni maksud Nabi? Falam ara, mako ku tak pernoh ku lihat. Gitu. Falam ara, mako aku tak pernoh lihat abqariyan, satu ore yang bijaksano. Abqari bahaso Arab ni bijaksano. Tapi puok nabi-nabi yang lebih pado bijaksano lagi. Fatanah makno yo tinggi daripado abqari. Abqariyah ni ore otok geligo, tapi ore otok geligo ni selain daripado Nabi. Adopun lain pado Nabi ni buleh panggil abqariyah. Adopun Nabi yo tak gelar dengan abqariyah. Nabi dan Rasul yo panggil fatanah. Ore yang cerdik dan bijaksano lebih pado abqariyah lagi. Nabi kato apabilo dale mipi yo tengok Umar tauk telago, timo yang besar masuk dale telago, mako aku tak pernoh lihatkan satu ore yang bijaksano, sayyidan, penghulu ore. Jadi pemimpin ore satu hari. Deh. Yafri fariyahu. Mereko-rekolah iyo, iyo seore ni, Umar ni. Fariyahu, mako mereko-reko, ha, dan mengado-ngado, ha, akan dio, akan suatu perkaro ni, ya'ti, membawa datanglah ia sayyid yang ni keno pado Umar ni, bil ujbi, dengan satu perkaro yang pelik, yang tercengeh, fi amalihi, pado pekerjaannyo, pekerjaan Umar, mislihi, seumpamonyo. Kijak umo yang seumpamonyo ataupun mislahu, hal keadae seumpamonyo, seumpamo gi amalihi. Takdok doh. Ore kijo hok yang pelek supo nge Umar ni takdok. Lagi pulok bijaksano. Pelek dok Umar? Umar ni pelek tak pelek yo, ketiko yo masuk Isle, selalu dio jupo nge Nabi, yo tanyo, "Ya Rasulullah, hari ni ambo nok kijo gapo untuk ugamo?" Ha ni nok oyak kato Umar tu berani satu, syuja'ah dio satu, pah dio tu apobilo yo masuk Isle pak, yo bertanggungjawab lah. "Gapo tugah kami ya Rasulullah?" Ha tu bijak Umar. Dan pulok lawe Umar. Pah setengoh daripado Umar ni ore panggil bendo kepeleke dio nyo, yo tak hira. Tak hira piyo. Abu Jahal ko tak Abu Jahal, yo tak hira. Ha, dan Umar ni kepeleke dio sak ni, maso yo duk ketiko jahiliyah, yo bunuh anok tino yo hidup-hidup. Ha, dan ketiko yo Isle, yo bunuh anok tino yo gak. Anok tino yo derhako kepado Allah. Ha, ni Umar, peleke yo ni. Ha, banyok lagi. Pah tu pekerjae dio tu, reko-rekoe dio tu denge kepeleke pado kerjae nyo. Pah tu ketiko ore panggil buko Kudus ke? Ha, buko Kudus, buko ni. Ha, buko Palestin tu, maso selepah daripado, nah, maso dulu, maso Rasulullah, nok buko Palestin tak leh lagi. Pah tu ore panggil Rom tak kaloh lagi. Mari kaloh Rom ketiko no, ketiko Khalifah Umar Ibnu Khattab. Mako ketiko Umar Ibnu Khattab, yo hatakan sapo dio? Hata Khalid bin Walid, hatakan Umar bin Auf, mari buko futuhat di Palestin ataupun di Kudus. Mako puok ni pun panggil ke Umar. Umar duk Madinah nu. "Hei Saidina Umar, hei Amirul Mukminin, mitaklah hari ni mu mari kepado Kudus, mari pado Palestin." Ha, tengok pelek Umar. Ha, nok oyak pelek ni. Mu mari wak apo? Mari untuk nok buko fiktikan masalah buko Kudus sebab hambatkan Yahudi, hambatkan ore-ore Masihi, ore Yahudi, ha, tubik daripado Palestin, tubik pado Kudus. Umar kato ku gi pore. Ha, kato hajaklah tentera-tentera mari pado Madinah untuk nok membukokan Kudus, bukokan Baitul Maqdis ni. Umar kato takdok pasa, yo kato, gi rama-rama, wak barok moda, wak barok sambiang, yo kato. Kalu ku gi sore ku takdok apo, yo gi doh. Umar kato ku tak moh gi nge rama-rama. Sebab apo? Kalu ku ambik tentera di Madinah, tentera Isle, mari untuk bukokan Kudus, parok moda, parok sambiang. Aku nok mari, aku nge hambo ku, uto ku yo. Umar naik uto yo mari Madinah, hambo yo sore. Pah tu ketiko nok masuk dale Kudus tu jupo denge ketuo, jupo denge ore panggil pemimpin-pemimpin Isle yang ado di Kudus yang di apo, latik oleh Umar. Umar pun doh, demo ni mari kato Saidina Umar, "Hei Amirul Mukminin, mu pakai cut molek-molek sikit ha. Nok masuk di Kudus, Yahudi pun ado di situ pun ni, pah mu pemimpin yang besar." Umar kato, "Aku takdok nok wi ore tengok di aku doh. Aku takdok nok manusio tilek. Aku takdok nok manusio pande pado aku, aku jangok, aku hebat, takdok nok. Aku tengok ke, aku nok Allah Taala tilik pado ku sore. Walaupun ku pakai baju bertapung-tapung pun mari pado Kudus, aku takdok nok manusio tengok, aku nok wi Allah Taala tengok. Apabilo Umar gi kepado Kudus pakai nge baju bertapung, carik, mako ore Yahudi tu, "Masya Allah, ni Amirul Mukminin Saidina Umar." Ya. Masya Allah, pakai tamada, pakai yak bertapung. Lepah pado tu Yahudi masuk Isle denge kato, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ini kepelekan bagi Umar. Ha, deh, hak Nabi napok dale mipi dio, deh. Hatta rawan nasu bi atnin. Hinggo meriwayat, hinggo duk bercerito-cerito oleh manusio, duk berkecek-kecek manusio, bi atnin, denge meratai, denge umumi. Ha, manusio pakat berkecek, "Nilah Khalifah Umar, nilah Amirul Mukminin." Umar yo pelek-pelek. Male-male, doh, yo gi kenak rumoh rakyat yo. Gi kenak rumoh rakyat ni, pelek Umar ni. Kenak satu tino duk goreng toko batu, koklaing, koklaing, koklaing dale puyuk. Umar pun kenak. Tu wak namo tino ni? Duk goreng toko batu, buke goreng nasi. Goreng toko batu. Umar pun ketuk pitu, kok, kok, kok. Ya imra'ati. Hei perempuan, mu duk wak gapo? Oh, yo kato, ya rajul, hei sore laki-laki. Aku ni goreng toko batu dale puyuk supayo nok wi anok ku leno, anok ku lapa. Tapi ku takdok make ni, takdok gandum, takdok syi'ir. Sebab tu ku goreng toko batu dale puyuk. Nok wi anok ku denga tahu aku duk wak make ni. Yo tido nge begitu. Pah meroyak lagi ko Khalifah Umar. Ku tak kena Khalifah Umar sore. Boh ke Umar doh, tapi rakyat yo tak kena kato Umar tu, ni Umar doh. Ha, deh, ni pelek Umar ni. Ai anakhu haulal ma'i ba'da saqyi. Ha, tu makna anakhu haulal ma', mengarunglah mereka itu manusia, duk mengarung manusia. Memasuki manusia, haulal ma', melikungi bagi air. Pakak dah, memasuki, maka mengarungi, dilikungi bagi air, ba'da saqyi, selepah daripada dituangkan, lepah pada tuai air, manusia pun pakak masuk gi mari gapo gitu ni selepah pada tuai air kerana perlu kepada air. Lepas tu nak oyak gapo, nak tengok sini. Wa fi hadzal hadisi. Perhati molek mimpi Nabi ni. Wa fi hadzal hadis, dan sabit pada ini hadis Nabi cerita mimpi dia. Gapo dia ni? Isyaratun, isyarat. Ha, nak tunjuk ki dan pengaloh. Ila muddati khilafati syaikhaini, kepada gantie Nabi sallallahu alaihi wasallam, ha, dua penggantie daripada dua syekh. Sapa dia dua syekh? Abi Bakrin wa Umar radhiyallahu anhuma. Ha, ni mimpi Nabi ni nak royak kepada cerita selepah daripada wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam pada tahun yang ke-11, maka orang gantikan Nabi mula-mula ialah kena kepada Abu Bakar. Hak ganti pada dua, yang kedua lepas pada Abu Bakar, ialah kena pada Umar. Tengok nah mimpi Nabi. Mula-mula Nabi mimpi, kata dia sat ni tu karakan timbo. Timbo yang pakai woh pe. Pas timbo pakai woh pe yang ada di bira telaga. Selepah pada Nabi kara timbo, datang Abu Bakar. Ni isyarat kata khalifah ke pengganti selepah pada Nabi ialah kena pada Abu Bakar. Dalam mimpi Nabi, Nabi karakan timbo daripada woh pe. Woh timbo tu yang ada di tepi-tepi bagi telaga, lepas pada Nabi kara, Abu Bakar tu mari. Abang dia, Abu Bakar tu kara timbo juga, kara timbo sebutir ataupun dua butir timbo. Ini isyarat kata khalifah Abu Bakar selepas pada Nabi tak panjang, 2 tahun sampai 3 tahun ya. Dua butir ataupun sebutir. Ni isyarat kata khalifah bagi Abu Bakar 2 tahun lebih-lebih, hampir nak masuk 3 tahun. Ha, dah. Lepas pada Abu Bakar sat ni tu karakan timbo dua butir ataupun sebutir dengan keadaan perlahan-lahan, keadaan kokoh, datangkan Umar. Umar gi tahapkan timbo dalam telaga yang besar, yang terpelik sekalinya. Timbo besar jatuh gelegong dalam telaga. Ini isyarat khalifah selepas pada Abu Bakar ialah Umar. Lepas tu Umar tu khalifah dia panjang sikit. Berapa tahun weh? Kalau kita tengok di dalam sejarah, Umar jadi khalifah selepas pada Abu Bakar 12 tahun. Ha, panjang sikit besar sebab timbo besar tu. Timbo jatuh dalam telaga tu hak Umar tu besar. Timbo hak Abu Bakar tu halus ya. Ha, ni isyarat kata khalifah Abu Bakar tak panjang. Khalifah bagi Umar panjang sebab 12 tahun. Ha, hasik weh. Menera hasik weh. Ha, deh. Ha, tengok molek tu, tu mimpi. Demo tanya mimpi Nabi ni, takbir kok mano? Takbir kata Nabi karakan timbo pakai woh pe. Lepas pada tu Abu Bakar tu mai, nak kata selepas pada Nabi tu wafat, maka orang ganti Nabi ialah gapo dia? Ialah kena pada Abu Bakar. Tapi Abu Bakar jadi khalifah ganti Nabi, tak panjang. 2 tahun, hampir pi masuk 3 tahun. Lepas tu Umar, Nabi mimpi datang Umar selepas Abu Bakar, ambil timbo tahap dalam telaga besar sangat sebagai timbo yang terpelik. Ini isyarat khalifah Umar panjang sikit pada Abu Bakar. Sebab tu Nabi kata dalam hadis tanah, "Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin, 'addu bin nawajizi." Nabi kata nah, "Alaikum, lazimlah oleh kamu, hi orang beriman, bisunnati, dengan jinjok lakohku, dengan telapak aku, dengan jalan aku, wa sunnatil khulafa'ir rasyidin, mempelazimi, mengikuti dengan jalan bagi khulafa rasyidin." Siapa dia khulafa rasyidin? Empat. Ialah Abu Bakar, ialah kena pada Umar, ialah kena pada Usman, ialah kena pada Ali. Lepas tu kalau mazhab, mazhab empat. Mazhab Imam Malik, mazhab Imam Syafi'i, mazhab Abu Hanifah, mazhab bagi Ahmad Ibn Hanbal. Mazhab pun empat. Khulafaur Rasyidin empat, maka masalah mazhab pun orang panggil selepas daripada sahabat, tubik pada empat mazhab. Ha, lepas tu orang duk paku bumi ni empat pucunya. Sebab tu demo tanyo Nabi Khidir alaihissalam, "Ya Khidir, aku nok tanyo mu sikit." Ni mimpi demo ni yo tanyo Nabi Khidir. Tanyo nak, "Ya Khidir, aku nok tanyo mu sikit. Empat orang ni, Imam Malik, Imam Abu Hanifah, Imam Syafi'i, Imam Ahmad Ibn Hanbal, gapo demo ni, he Nabi Khidir?" Nabi Khidir jawab ano? Mung tahu dok ore pak ore ni? Selepah pado Khulafaur Rasyidin. Ni pak ore ni, Ime Malik, Ime Abu Hanifah, Ime gapo Ahmad ibn Hanbal, Ime Syafi'i ni. Demo ning dikatokan min awliyaillah. Daripado wali-wali Allah. Lagi pulok demo ni duk pakukan bumi pak bucu. Tengok eh. Ha, sebuah lek naik kito mazhab Syafi'i. Tengoh dunio ialah mazhab Hanafi. Hujung Maghribi ni mazhab Maliki. Tengok deh. Lepah tu tengoh-tengoh tu bucu lek tu lek ni, Ahmad ibn Hanbal denge Hanafi. Hujung langit lek ni, langit lek naik ni, mazhab Al-Imam Syafi'i kebanyoke. Kito Taning mazhab Syafi'i, Malaysia mazhab Syafi'i, bagaimano Indonesia Syafi'i, lagi pulok Brunei Syafi'i, Singapura Syafi'i. Ni hujung langit sebelah naik. Hujung langit belah jatuh daripado fok Maghribi, ni mazhab Imam Malik. Duk paku situ tu oleh Imam Malik. Pah tengoh-tengoh dunio, Syarqil Awsat, Timur Tengoh, mazhab Hanafi denge mazhab Ahmad ibn Hanbal. Turki banyok Hanafi, Suria Hanafi, dan pulok Mekah Hanafi, Ahmad ibn Hanbal. Tengok tu, eh? Ha, tu dio. Lepah tu katonyo, wa qala alaihi salam, dan telah sabdo Nabi alaihi salam. Nabi sabdo ino, mukhatiban, baco molek. Hala kauni, baco molek. Baco denge isim fa'il. Hala kaunihi, hal keadae Nabi. Mukhatiban, duk berkhitab iyo Nabi. Duk menuju iyo Nabi akan perkatae, li Umara, bagi Saidina Umar. Nabi duk khitab perkatae pado Umar. Kato ino? Walladhi nafsi biyadihi. Payoh sikit tu, perhati molek. Tando dome molek, makno molek. Walladhi, demi Tuhan. Ha, walladhi tu keno pado Tuhan, wa tu wa kose tu. Walladhi, demi Tuhan, nafsi, bermulo diriku, diri Nabi Muhammad ni, biyadihi, kainun wa sabitun, ado dan sabit, biyadihi, denge retohenyo, retohe bagi allazi. Aku Nabi Muhammad ni pun di dale retohe baginyo, bagi Allahu Ta'ala. Wallazi nafsi biyadih, demi Tuhan yang bermula diri aku Nabi Muhammad ni, biyadihi, di dale retohenyo, retohe Nabi, keno retohe bagi Allahu Ta'ala. Nabi kato, ma laqiya syaitan. Ha, ni nok yak tok Umar biso tak biso. Pelik tak pelik Umar ni. Selepah pado Khalifah Abu Bakar, tengok. Mak bayo. Nabi kato nok, ma laqiya syaitanu, tiado bertemu dan berjumpai akan dikau, he Umar. Asy-syaitanu, farik jahat. Ma laqiya syaitanu, tidak bertemu akan dikau, tidak berjumpa akan dikau, asy-syaitanu, oleh syaitan. Ha, kado syaitan ni salikan, duk berjale-jale. Ha, di tengoh-tengoh jale syaitan tak mau temu ngan Umar. Syaitan deh nok yak kato biso Umar tak Umar. Kalu Umar tu lalu kawase tu deh, syaitan berketuk prok, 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 takut ke Umar. Nok tok berani Umar, biso Umar, kuat ime Umar. Apabilo Umar lalu di kawase mano, syaitan tu tak mau lalu doh kawase tu. Berketuk bobak-bobak syaitan takut ke Umar. Ha, sebab tu Nabi kato, ma laqiya syaitan, tidak bertemu akan dikau, he Umar, asy-syaitan, oleh syaitan. Ha, sekabo salikan, hal keadae syaitan saat ni tu dio tu duk berjale, dok tak temu. Fajjan, hal keadae dio berpuak-puak dio syaitan, qattu, samo sekali. Kalu syaitan berpuak-puak, tahu doh kato Umar nok ni, pakat lari teh kok lain weh. Ha, sebab tu syaitan tahu doh. Ni Umar nok mari kok ni ni. Puak perbulan syaitan, puak-puak syaitan, pakat lari teh kok lain. Kalu Umar lalu dekat, berketuk bobak-bobak weh syaitan. Ha, deh. Illa salaka fajjan, melainkan berjalan ia syaitan fajjan berpuak berkawe, ghaira fajjika, lain daripado kumpulan kau. Kalu lalu pun, lalu lain daripado kumpulan dan pulok kawalan, ha, bagi Umar. Sekat tu kamar kato, wallahu a'lam. Ha, kato tu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min syartihi, dan setengoh daripado syaratnyo, ai al-istisna. Maring kito duk bicaro masalah nok soh istisna tak soh. Soh nok soh istisna, syaratnyo istisna saat ni tu, ketiko kito buat istisna, ketiko kito buat sepok, ketiko kito buat keluar, pastinyo mustasna tu dio tak leh menghabisi afrad-afrad bagi mustasna minhu, seperti lahu alayya asyaratun illa tis'atan illa sab'atan. Hok ni tak po. Adapun kalu menghabisi, itu tak soh. Ha, tu dio panggil nok soh istisna. Wa min syartihi, dan setengoh daripado syaratnyo, syarat ai al-istisna. Ha, syarat bagi kito nok wak sepok ya deh weh. Syarat kito nok menyepok dan kito nok mengeluarkan masalah mustasna daripado kalam sabik, kalam mustasna minhu, an yakuna, ialah bahawasa adolah iyo, iyo al-istisna. Ha, al-istisna hok kito nok wak istisna tu lah. Ha, kito nok mengeluar daripado kalam sabik, kalam mustasna minhu ni. Ha, syarat bahawasa ado istisna ni muttasilan, berhubung kaitlah iyo dan bersambung iyo, iyo al-istisna. Ha, berhubung kait bil kalami, dengan kalam. Ha, kalam mano? Yakni kalam bagi mustasna minhu. Syarat kalam mustasna, iyo keno ado hubung kait dengan kalam. Ini kalam mano? Ai bil kalam, ai kalamil mustasna minhu. Takdir dia. Bil kalam, ai bi kalami al mustasna minhu. Nah. Ha, mano kito tahu misal ni? Tengok ni sebelah ni. Kalu kito kato nah, qama al qaumu. Kito kato itu. Duk sapa setengoh je. Qamal qaum, kato duk kecek burung titi, duk kecek hal lemu belago, duk kecek hal buayo belago, ado setengoh je. Duk-duk mari dah kecek celoh ni, ni kecek lemu belago, burung titi, burung capok jambu, dah setengoh je, seje lebih. Duk mari, illa. Ha, wak ri illa, baru illa Zaida. Makno sini ado kalam fasil. Soh ke dok istisna? Jawab kato tak soh istisna, kerano di antaro kalam mustasna minhu dengan kalam Zaid ado belago, tak dok berhubung, tak dok sambung, tak dok hubung kait. Makno di celoh-celoh ni ado kalam fasil, ado kalam yang mencerai, duk kecek hal burung titi, burung capok jambu, sapa setengoh je, seje. Lepah tu bak ri illa Zaid. Kito kecek nah. Hei, sak ni kaum tu berdiri weh, puok-puok kaum tu, demo tu weh. Hok mari lek Kapung Nibung tu berdiri belako. Ha, lepah tu duk kecek tu kaum lek tu, puok lek Kapung Nibung berdiri belako. Lepah tu duk kecek, jadi sungguh kawe gi tewah ngu capok jambu di bawah aku. Buleh tutup suti, lepah tu buleh keno mutu sika. Lepah tu, oh, demo tu burung titi hok cenok ko jadi kok kalu benih lek nu. Kecek mari ado seje, duk mari illa Zaidan. Ha, lagu ni soh dok? Jawab kato tak soh istisna, kerano kalam tu tak dok hubung kait, ado bercerai. Ha, syarat keno muttasilan bil kalam, ai kalami al mustasna minhu di weh. Dah. Kato hubung-hubung tu dengan kalam mustasna mutaqaddim molek. Bil kalam, ai bi kalamil mustasna minhu. Berhubung-berhubung bin nutqi, dengan bertutur. Buke hubung tu dengan perbuate, kito kato qamal qaumu. Ha, qaumu tu illa. Ha, illa Zaidan tu hubungi di antaro kalam mustasna dengan mustasna itu dengan tuturan. Au fi hukmil muttasili, ataupun pado menepati hukum berhubung. Walaupun tak berhubung zahir sangat tak ado, tak ado. Ma qamal qaumu illa Zaidan. Hok tu ore panggil caro bertutur. Ataupun pado hukum menepati kato berhubung, tapi tak ado napok berhubung zahir-zahir. Ha, tengok. Fala yadurru qat'uhu, mako tak jadi mudarat lah oleh putusnyo, putus istisna. Ha, tak jadi mudarat putus istisna. Tak mudarat putus istisna dan pulo hubungi istisna tu tak jadi putus weh. Ha, tak jadi mudarat, tak jadi ore panggil, tak batal istisna. Istisna tak batal, ha, tak batal, tak mudarat lagi pulo apa? Fala yadurru qat'uhu, mako tidok jadi mudarat lah oleh putusnyo, putus al-istisna. Tak jadi batal istisna. Gapo dio tak jadi batal? Bisu'alin, dengan sebab kito batuk. Ha, kito dah nah tengok. Kalam mari, qamal qaumu. Ha, tengok, qamal qaumu. Telah berdiri oleh kaum. Ning ore panggil kalam sabik. Ning kalam mustasna minhu. Kalam sabik ni. Kemudian qamal qaumu, kito kato qamal qaumu dah ni. Hem, hem, batuk. Ha, deh. Kemudian ore panggil diseli di antaro kalam mustasna minhu dengan illa ni dengan sebab batuk. Kito kato qama Zaidun ataupun qamal qaumu. Hem. Ha, dah. Qamal qaumu nafah. Lepah tu illa Zaidan. Jadi batal ke dok istisna dengan sebab kito gi batuk, Ataupun dengan sebab kito gi menapah, bata dok? Jawab kato, lagu ning tak jadi bata. Kalam ini ado berhubung ke dok di antaro mustasna minhu dengan mustasna? Jawab kato ado hubunge. Walaupun dengan sebab diseli dengan batuk ataupun menapah. Ha, bata dok? Tak bata istisna. Ha, dio tengok molek. Bisu'alin, fala yadurru qat'uhu bisu'alin. Dengan sebab batuk. Heng, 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 heng. Ado apo? Menapah. Aw wa nahwihima, dan seumpamo bagi keduonyo, bagi su'al wa tanaffusin. Ha, gapo dio nahwihima? Mimma la yu'addu fasilan. Ha, tu baye pado nahwiyah. Wa nahwihima, seumpamo batuk dan seumpamo gapo? Ha, seumpamo bagi masalah kito menapah. Mimma la yu'addu, daripado barang yang tidak dibilang akan dio fasilan, tak bile kato bercerai, fil urfi, pado uruf. Misalnyo dio kato, qamal qaumu, yo deme. Ngere. Ha. Yo deme. Yo kato qamal qaumu, nok royak kato, hei, kaum tu berdiri, nok kato illa tu, yo mengere. Bata dok istisna? Jawab kato tak bata. Ha, tengok masalahnyo. Ha, sedap masalah ni. Ha, tengok molek. Masalah istisna, soh istisna kito caro dah. Ha, dah soh istisna dan syarat bagi nok wak istisna. Ha, syarat ni. Dulu nok soh istisna, hok ni syarat nok wak istisna. Maring kito ngaji masalah nok soh istisna. Nok soh istisna syaratnyo, masalah ketiko kito buat istisna, ketiko kito mendatang kalam mustasna, ha, kemudie mustasna saat itu, jange menghabih akan afrad-afrad bagi mustasna minhu. Seperti lahu alayya asyaratun illa tis'atan. Makna illa tis'atan kalam mustasna, kalam istisna. Tapi illa tis'atan tu dio tidak menghabisi afrad-afrad bagi mustasna minhu. Ini satu syarat nok soh buat istisna. Kemudie hari ni syarat nok jadi istisna. Ha, syarat bagi nok istisna lagi, ayyakuna muttasilan. Bahawasa adolah iyo istisna ning muttasilan, berhubung. Ha, istisna kito buat illa Zaidan, illa Amran, illa Bakran, illa Muhammadan ni, syarat dio tu keno berhubung bil kalami, dengan satu kalam. Kalam nah, kalam mustasna minhu. Makno kato nok wak istisna, mustasna dengan mustasna ni ado bercapur gaul. Ado bercapur aduk, ado berhubung kait, ado bersambung nge di antaro kalam mustasna dengan mustasna minhu. Pehe molek? Ha, di mano? Yakni syarat nok jadi istisna dan soh istisna, syaratnyo berhubung kait dan ittisal kalam mustasna minhu ataupun kalam sabit. Kalam mustasna minhu kalu namonyo, namo kalam sabit. Dengan kalam dan tuturan mustasna, makna kalam mustasna minhu ataupun kalam sabit kena berhubung dengan kalam mustasna. Ha, tiada fasil, tidak ada perceraian yang tiada boleh. Kalau ada perceraian yang tak harus, tika ni tak sahlah istisna. Mana guna? Nahwu qaulika qamal qaumu. Ha, deh. Telah berdirilah oleh kaum illa Zaidan, lalu dah. Kata qamal qaumu illa Zaidan. Makna kata di antara kalam mustasna, kalam sabit, ada berhubung, ada bercampur, ada bersangkut paut dengan kalam mustasna dengan secara mubasyarah. Faham tak? Cara mubasyarah, cara selalu kata nah. Qamal qaumu. Ha ni. Illa Zaidan. Makna tak bersambung nge kalam mustasna dengan kalam bagi mustasna minhu, orang panggil cara mubasyaratan, di atas jalan selalu dah. Ha, tak dak orang panggil perceraian yang panjang. Duk-duk mari kita kata qamal qaumu, duk mari duk kecek ha burung titi, duk kecek ha menego, menego kelapa sawit, menego ke masalah dia. Ha deh, kecek ada jeje. Lepas tu ori illa Zaidan. Maka illa Zaidan tak bersambung weh di segi tutur dengan kalam bagi qamal qaumu. Maka ketika ni tak sah istisna. Kerana apa? Kerana ala illa Zaidan ni orang panggil tak bersambung selalu di segi tutur, tak dak mubasyarah. Kata qamal qaumu. Duk setengah jam kecek hal dia. Oh, jadi menego dia tani hantar ke Cina, labo banyak gini. Sapa tengah jam. Duk-duk mai, aku istisna weh qamal qaum illa Zaidan. Celah tu ada kalam ajnabi. Celah tu ada kalam suku sakat, tak ada bersangkut paut dengan istisna, maka batal istisna. Batal istisna. Ha, nah, kale yang panje, mako duduk mari mendatang dengan kale dan tuturan illa Zaidan. Mako di sini jadi batal istisna kerano bercerai dengan kalam ajnabi. Nah, kale ajnabi, kecek hawoh die. Kale ajnabi, kecek hawoh capok jambu. Tak dok bersakut pauk po dengan mustasna minhu. Ha, mako kale tak bersakut pauk dengan mustasna minhu langsung, mako wi dengan illa Zaidan, ini ore panggil istisna tak soh dan terbatal. Pah tu syaratnyo tengok, fala yadurru qat'uhu. Tak jadi mudarat, tak jadi batal lah oleh istisna. Mako tidak jadi mudarat lah oleh putusnyo putus istisna. Tak jadi mudarat oleh masalah qata' istisna. Makno kato tak mudarat dan tak jadi batal istisna, bisu'alin. Dio kato, qamal qaumu. Duk-duk mari. Hang, hang. Illa Zaidan. Mako celoh-celoh kato qamal qaumu diselengi ataupun kedatengi oleh batuk, mako batuk tu membatalkan istisna. Jawab kato tak batal. Ataupun date tanaffuh nah, qamal qaumu. Atau illa Zaidan. Tak dok po, tak batal istisna. Dengan sebab batuk ataupun bernafah tak jadi batal oleh istisna. Kerano masalah batuk dan pulok bernafah dan seumpamo tak dibile perkaro yang bercerai pado masalah huruf. Fa illam yattasil bil kalamil mustasna minhu lam yasihha. Tengok. Fa illam yattasil, mako jiko tidak berhubung ia dan tidak bersambung ia al-kalamu, gapo al-istisna. Fa illam yattasil, mako jiko tidak berhubung ia al-istisna bil kalamil mustasna minhu, dengan kalam mustasna minhu. Ha, kalam istisna tu illa Zaidan tu, ha, dio tak dok bersambung dengan kalam mustasna minhu qamal qaumu masalah. Lam yasihha, nescayo tiado soh lah iyo, iyo al-istisna. Ha, jadi kalam mustasna tu tak bersambung dengan kalam mustasna minhu, mako ketiko ni tak soh lah istisna. Dikiro kato batal lah di mari tu istisna. Lagu mano? Falau qala, mako jikalau berkatolah ia seorang al-mustasni, ha, seorang mutakallim yang buat istisna tu lah, ya tak nak? Ja'al qaumu, ya kata. Telah datanglah oleh kaum weh, datang kaum. Lepah tu ore dio kato nah, falau qala, mako jikalau berkato, ja'al qaumu, telah datanglah oleh kaum. Thumma qala, kemudian berkatolah ia seorang al-mustasni. Ha, lepah mano? Lepah pado ja'al qaumu, pah tu dio kato gapo? Ba'da an madha ma yu'addu fasilan, selepah daripado bahaso lalu oleh barang, oleh perkatae, ma tu barang, ayat ni perkatae. Ba'da an madha ma, selepah daripado lalu oleh barang, oleh perkatae, yu'addu, yang dibilang akan dia akan ma, yang dikiro akan dia akan ma, fasilan, dikiro kato itu satu perkaro yang bercerai di antaro kalam mustasna minhu dengan kalam mustasna. Ha, jadi yo kecek ja'al qaumu, di celoh-celoh tu duk kecek dengan perkatae yang dibile kato kalam tu kalam yang mencerai. Kalam tu kalam ajnabi yang tak dok bersakut pauk dengan mustasna minhu, dengan mustasna weh. Ha, fil urfi, pado uruf. Illa Zaidan. Apo kito misal ni lah. Kecek ja'al qaumu, telah datanglah oleh kaum. Datang kaum duk kecek hal bung titi, duk kecek hal nego die, duk kecek die hata die gi ke pejado Cino, labo parok gini-gini, duk mari illa Zaidan. Yang mendate di celoh-celoh tu perkatae yang mencerai di antaro mustasna dengan mustasna minhu. Mako lagu ni dikiro kato istisna tu tak pakai, lam yasihha, tiado soh lah iyo. Sekat tu dulu kamari kato, wallahu a'lam. Ha, kito gi lagi. Ha, buko nahu sikit dah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, tengok nahu kito sikit. Tok kale lu, hok tu tok dulu, tulih tagi. Wa yaji'ut taukidu, dan datanglah oleh taukid itu. Ha, date taukid pado muko 89. Barih yang tigo tu. Wa yaji'ut taukidu, dan terkade date oleh taukid. Lafaz yang kito buat baji, kito buat memperkuat. Date taukid fil gharadi. Pado tujue, pado gharad, baco fil gharadi. Pado tujue gapo? Al-awwali, pado tujue yang pertamo. Gapo mendate taukid untuk tujue yang pertamo, ilat yang pertamo, takano pertamo? Ha, gapo ilat pertamo ataupun tujue pertamo? Wa huwa, dan iyo, iyo al-gharadul awal ni, ar-rafi'u. Ha, yakni tujue pertamo wak wi taukid ni gapo dio? Ar-rafi'u, ialah nok mengakak. Ha, ialah nok menghilang. Bahaso ni itu. Ar-rafi'u ialah nok mengakak dan nok menghilang ihtimala taqdiri idafatin. Ha, nok mengakak dan nok menghile ihtimal. Ha, buleh tanggung, buleh jadi. Taqdiri idafatin, nok mengakak hok dok tertanggung, buleh jadi takdirkan sandare, takdirkan idafah ilal matbu'i, kepado matbu'. Ha, buleh kato ja'a Zaidun, buleh nok kato ja'a ghulamu Zaidin. Ja'a Zaidun, buleh kato ja'a katibu Zaidin. Jadi kito mendateke dengan taukid untuk kito nok menghilangkan karo yang dok ihtimal, karo yang dok jadi semabo, karo yang dok jadi kesemare pado masalah muakkad dio ataupun pado masalah matbu' dio. Mano tengok. Kama dio menghilang ihtimal taqdiri idafatin ilal matbu'. Ha, ihtimal tu makno mengakak ihtimal, mengakakkan buleh jadi tu. Bilafzin nafsi wal aini. Dengan lafaz nafsi. Kito mendate lafaz nafsi. Awil aini ataupun awil aini. Bimakna nafsi dengan makno diri. Hala kaunin nafsi wal aini mudhafan, diidafah akan keduo-duo an-nafsi wal aini ila dhamiril muakkad, dibaco muakkadi. Hal keadae lafaz muakkad bi fathil kaf, baco muakkad, buke muakkid seore yang memperkuat, yakni ore yang diperkuat. Pado ja'a Zaidun, telah date oleh Zaid. Zaid mano? Nafsuhu, yang ialah dirinyo diri Zaid. Mako Zaid telah panggil al-muakkad, suatu lafaz yang diperkuatkan akan dikeno pado matbu'. Kemudian lafaz an-nafsi wal aini diidafah di sano pado dhamir muakkad bi fathil kaf hala kaunid dhamir, hal keadae dhamir ni mutabiqan lahu, yang sepakatlah iyo dhamir, dhamir pado nafsuhu, ainuhu ni sepakat lahu ay lil muakkadi fil ifradi in kana al muakkadu mufradan. Ha, tengok. Jadi masalah kito dok caro taukid. Ha, taukid ni. Taukid, taukid, taukid ni caro nok masalah. Ha, tasniyah masalah ko? Istisna. Bahaso kito tu taukid. Ha, gharad pertamo taukid gapo dio? Ha, tengok. Taukid, buleh baco lako, buleh baco taukid, buleh baco takid, buleh baco at-ta'kid, at-taukid, at-takid. Tigo wajah. Taukid, takid, ta'kid. Nah, buleh baco tigo. Masalah kito dok caro masalah taukid. Ha, tengok. Al-gharadul awal taukid makno memperkuatkan lafaz, nok bajikan lafaz, nok wi kukuh gi lafaz. Ja'a Zaidun, lafaz ni tak kukuh ni. Mari ngan ganggu ni ore panggil lafaz tak kukuh. Ja'a Zaidun, lafaz ni tak gagoh. Tak gagoh makno? Ja'a Zaidun, telah datang oleh Zaid. Lafaz ni tak gagoh. Sebab apo panggil tak gagoh? Sebab buleh jadi ja'a Zaidun, ja'a ghulamu Zaidin. Buleh kato date oleh Zaid, buleh jadi kato datenyo hambo Zaid. Ataupun date ja'a Zaidun, ja'a katibu Zaidin, date oleh penulih pengandi gawa, kandi bagi Zaid. Sebab tu kale ni tak gagoh. Apabilo kale ni tak gagoh, tak kuat, mako perlu kepado perkaro yang kito memperkuat, perlu pado perkaro yang kito baji. Gapo dio? Ialah taukid. Lafaz nafsu ataupun lafaz ainu. Ha, asal kale ni tak gagoh ni. Sebab apo tak gagoh? Buleh kato ja'a Zaidun, buleh kato ja'a ghulamu Zaidin. Buleh kato ja'a katibu Zaidin. Date oleh Zaid, hai buke Zaid, date oleh hambo Zaid. Ataupun date oleh kerani bagi Zaid. Ataupun ja'a rasulu Zaidin. Date oleh rasul bagi. Sebab tu kale ni tak gagoh. Kemudian gharad daripado taukid yang pertamo, al-gharadul awal. Tujue yang pertamo wak date lafaz an-nafsu, lafaz wal ainu, lafaz ajma'u, lafaz kullu ni gawa. Gharad pertamo. Gharad yang pertamo, tujue pertamo, huwa ar-rafi'u, nok memperhilangkan, nok mengangkatkan ihtimala taqdiri idafatin ilal matbu'. Nok mengangkat akan tertanggung buleh jadi takdir idafah, takdir sandar kepado matbu'. Mano takdir? Jaa Zaidun, buleh jadi kato jaa ghulamu Zaidin, jaa katibu Zaidin, jaa rasulu Zaidin. Buleh jadilah tu. Tapi apabilo kito mendate denge taukid kato nah, jaa Zaidun nafsuhu wa ainuhu. Oh, mako kale ni jadi gagoh. Nok kato datelah oleh hambo Zaid, nok datelah oleh ke gapo kerani bagi Zaid, tak leh lah. Tiko ni kale jadi gagoh. Sebab apo gagoh? Sebab mendate denge lafaz nafsu ataupun wa ainuhu. Nok te kok lain tak gi doh. Yo tak te kepado hambo Zaid, yo tak te kepado kerani bagi Zaid, yo tak te kepado rasul bagi Zaid. Bahke nok kepado Zaid semato-mato ketiko ni. Jadi gagoh lah. Sebab dibaji denge lafaz an-nafsu wal ainu dah. Kemudie dhamir, dhamir tu keno mutabaqah. Kalu jaa Zaidun nafsuhu. Kalu jaa Zaidun wa Amrun, jaa Zaidun wa Amrun nafsuhuma. Mengikut ore panggil mutabaqah dhamir yang ado pado nafsu, kalu tak ado alif lam, dhamir tu keno sepakat bagi muakkad. Kalu muakkad mufrad, mako dhamir keno mufrad. Kalu muakkad tasniyah, mako dhamir keno tu nafsuhuma. Jaa Zaidun wa Amrun. Datelah oleh Zaid dan Umar. Nafsuhuma. Nok tahu itu. Kalu sore nafsuhu wa ainuhu. Kato gitu. Tu dio, tu makno kato masalah taukid. Asal kale tu tak rok, sebab tak dok baji. Apabilo kito wi baji, wi denge taukid, kale tu gagoh, tak ihtimal te kok lain. Kalu Zaid ke Zaid lah, kalu Umar, Umar lah, tak dok gawa, tak telajak, tak terihtimal, tak tertanggung gi pado hambo ataupun rasul dio deh. Tu dio. In kanal muakkadu mufradan, jiko adolah muakkad yang mufrad, mako dhamir tu pun nok date mufrad deh. Tu dio. In kanal muakkadu muzakkaran, mako tiko tu dhamir pun keno muzakkar. Kemudie kato wallahu a'lam, sekat tu dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Wastaf'ala aidan sakinun. Dan bermulo lafaz istaf'ala aidan pulo. Gapo aidan dale? Ai kama huna. Seperti barang yang ado di sini, seperti ka ajwaba. Mako istaf'ala supo denge ajwaba. Pado pihok samo-samo mati. Sakinun, matilah io istaf'ala. Sin dio mati. Sin hok yang tamboh istaf'ala, istaf'ala, ajwaba. Supo ajwaba mati tengoh gak tu. Sakinun wa qad u'illa, wa qad u'illa, dan sesungguh di'ilal akan keduo-duonyo. Keduo mano dale? Ai baba af'ala wastaf'ala. Di'ilal dan diubohkan lafaz af'ala, dale-dale. Wa qad u'illa, dan terkade di'ilal keduo-duonyo, dan diuboh akan keduo-duonyo dale, ai baba af'ala wastaf'ala. Bab if'al dan bab istif'al. Diuboh, di'ilal hamlan, kerano tanggung. Kerano ke serupo, hamlan kerano tanggung dan bawok dan serupo, alal mujarradi, alal fi'lil mujarradi, kerano tanggung di atas fi'il mujarrad, sebab tu di'ilal. Kito tengok supo kito kato ajwaba. Ajwaba. Fi'il mujarrad yo. Kito kato beruboh dok? Beruboh tengok. Ajwaba. Ajwaba weh. Ajaba. Ajaba. Asalnyo ajaba. Tengok. Ajaba. Asluhu ajwaba. Tengok. Ajwaba. Ni. Ajaba asal dio ajwaba. Pah tu i'lal bagi ajwaba dio tu hok tiko sulasi mazid. Kemudie i'lal dio tertanggung dan serupo denge mujarrad. Mujarrad nok? Jaba. Jaba asluhu jawaba. Jawaba. Tengok ni. Jaba asalnyo mufrad dio sulasi mujarrad yo jawaba. Tigo harah ni. Jaba asalnyo tigo harah. Jawaba jim waw ba. Mako jim waw ba ni ore panggil fi'il sulasi mujarrad. Kemudie sulasi mujarrad pun i'lal weh. I'lal no? Tukarkan akan waw wi jadi alif dik, jaba. Ajwaba asalnyo ajaba, asal dio ajwaba. Mako di'ilal ketiko sulasi mazid, mako ditanggung, diserupokan akan dio, ter'ilal di atas ketiko sulasi mujarrad. Makno di'ilal ketiko sulasi mazid ajwaba ni asal ajaba, asal dio ajwaba. Gano buleh i'lal? Kerano tertanggung dan serupo denge tiko mujarrad. Tiko mujarrad yo jaba asal dio jawaba. Tukarkan akan waw wi jadi alif, jadi jaba. Makno digapo? Di'ilal tiko sulasi mazid Kerano tertanggung dan serupo dengan ketiko mujarrad dio, serupo dengan istaf'ala. Ha, istaf'ala pun diiklalkan dio istaf'ala doh kan. Istaf'ala seperti istawadda. Ha, dah iswadda. Dah, dah. Iswadda. Asal dio iswadada. Ha, kan dio ketiko mufrad dio, maka panggil, ha, i'lal dak? Ha, asalnyo wadda. Wadada kito tu, gapo? Ha, dah saudada. Gapo? Tiko mufrad dio. Ha, tiko mufrad dio istaf'ala, makno iswadda. Ha, iswadda. Asalnyo iswadada. Iswadda, asalnyo iswadada. Ha, gitu. Istaf'ala tu. Falima lam tu'alla hazihi, mako kerano apo tidok diuboh, tiado dii'lal, hazihi akan ini. Ini mano dalil? Mako kerano apo tidok dii'lal hazihi ai hazil amsilah. Ini misal tak dii'lal mano? Ha, ini amsilah ni lah tak ado i'lal ni. Ha, taqawala, qawwala, wa qawala, wa taqawwala, wa taqawala. Tak ado i'lal. Ha, tak ado qawwala. Ha, qawala asal dionyo qawala wa taqawwala. Kenapo tidok diiklalkan ini misal aidan? Hamlan alaihi, kerano tertanggung di atasnyo, di atas mujarrad. Ha, di atas mujarrad di mano? Qawala. Nggih, qawala. Qawwala, qawwala, qawwala. Qawwala. Qawwala yo tak dok masalah i'lal. Mako ketiko masalah, ha, sulasi mazid pun tidok teri'lal kerano tertanggung di atas mujarrad dio. Nah, ha, mujarrad dio tu tidok teri'lal, mako ketiko sulasi mazid pun tak dok teri'lal. Qultu li'annahu la mani'a minal i'lal. Kato oleh aku sebab apo tak teri'lal ini misal. Mano qawwala wa qawala wa taqawwala wa taqawala wa zayyana wa tazayyana wa sayara wa tasayara. Ha, kok mano weh tiko ni tengok. Li'annahu la mani'a, kerano bahawasanya tidok jenih mani', jenih tegoh. Ha, la mani'a, tidok jenih perkaro yang menegoh minal i'lali, daripado teri'lal fihima. Ha, kenapo masalah tu nah? Misal-misal tersebut tu tak dok dii'lal. Ha, tapi pado masalah ni ni, kenapo masalah dio saat ni tu tidok dii'lal? Ha, tidok diiklalkan misal-misal tersebut. Li'annahu la mani'a minal i'lal, kerano bahawasanya tidok jenih menegoh daripado i'lal, fihima, pado keduo, ai bil hamli alal mujarradi. Pado keduonyo, yakni pado mano? Pado af'ala wastaf'ala. Ha, tidok jenih perkaro yang menegoh daripado i'lalnyo. Tak ado perkaro yang menegoh daripado i'lalnyo. Ha, tapi tidok diiklalkan pado keduo tu kerano apo? Ha, mano af'ala ajwaba. Af'ala ajwaba. Buleh jugo ajwaba waswadda. Li'anna ma qablal aini yaqbalu siqlal harakati ilaihi bi khilafi hazihi. Li'annahu la yaqbalu. Nah, ammal alifu fa zahirun wa ammal wawu wal ya'u fa li'annahu yuaddi ila iltibas fatadabbar. Ha, sekat dulu kami kato wallahu alam. Kito kato royak kali lagi dah.